A Farid, kker. Kkreɣ. Ɛni tuɣaleḍ ar yiḍes? Kker, ɣiwel, sɛiɣ ccɣel, ad ruḥeɣ ad qḍuɣ. Kker, ur ttɛawadeɣ ara. Aql-i ruḥeɣ. S lxir ay Arezqi. Am s lxir a Kenza. Ad k-iqqar Dda Ferḥat, ma tceyyɛeḍ-iyi tabrat-nni-inu. Ceyyɛeɣ-tt, ih, ax dɣa awi-yas lkaɣeḍ-agi, aha. Ṣaḥit, ad k-iɛin Rebbi. I laman. Wa Nna Zahra. Anwa? Ṣbaḥ lxir a Nna Zahra. D afaktur. Ṣbaḥ lxir a Nna Zahra. Lxir. Tesɛiḍ tabrat a Nna Zahra. Ṣaḥit a mmi. Bla mzeyya a Nna Zahra. Ɛeslama-nkent a Nna Ferruǧa. Ldi-d aḍellaɛ. Wzen-iyi-d 2 kilu n lbaṭaṭa. Yerbeḥ. Ternuḍ-iyi-d 2 kilu n lebṣel, 2 kilu n llubyan akked kilu n ṭumaṭic. Yerbeḥ a Nna Ferruǧa. Sidna Ṛebbi lmumnin. Sidna Ṛebbi. Ncallah ad d-tcafeɛ fell-awen. Nekk d igellil. Ur sɛiɣ ḥedd d amɛiwen. Siwa win i ɣ-d-ixelqen. Sidna Ṛebbi. Axẓer d acu i tebɣiḍ ad ak-t-id-fkeɣ. Ma yella kra tenwiḍ, efk-iyi-d tacekkart uyefki. D aya. Ruḥ ad txedmeḍ f yiman-ik. Mačči nekk ara k-iɛeggcen. Ax tacekkart uyefki. Ax wagi a ɣ-d-issen aɣrum. Ncallah ad txeddmeḍ ad tferḥeḍ. Ncallah. Ad kem-id-iɛawen Ṛebbi di leḥlal. Ncallah. Ǧǧiɣ-awen lehna. Fi laman. Kif snat tcekkarin n lmaqar. Err-it-id daxel ucekkar weḥd-s. Ax tigi awit-tt s axxam-nwen. Ad am-ibarek Rebbi a Nna Ferruǧa. Xdem-iyi-d leḥsab ad d-uɣaleɣ. Yerbeḥ. Ma d kemmini qqim ad m-d-yefk lxeḍra-nni, awi-tt s axxam, ma d nekk ad ruḥeɣ s ccɣel. Yerbeḥ a Nna Ferruǧa. Azul a Ra. Azul a Smaɛil. Ça va? Amek telliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. Ɛeddaɣ-d ṣṣbeḥ agarur, ur k-id-ufiɣ ara. Dayen, teqqim-iyi tmacint n en panne, wwiɣ-tt ad tt-id-xedmeɣ. Ihi, di taruḍ tabrat n lxedma n Lezzayer. Samḥet-iyi win igezmen awal. A ssmaḥ, a Nna Zahra. Ɣur-k ad tettuḍ ay Arezqi, tameddit ɛeddi-n s axxam. Rran-iyi-d tabrat-nni wakken i tt-id-ssaɣeɣ. Yerbeḥ a Nna Zahra, ad n-ɛeddiɣ tameddit, ncallah. Yerbeḥ. Yesahel Rebbi. Twalaḍ ay Arezqi? Seg wasmi s-ukren yelli-s, ur tufi iman-is meskint. Akka, ad isguǧǧel Rebbi wid isguǧǧlen imeɣban. Akka, ad nuɣal ayama d tabrat-nni-inek. Amek, ad k-tt-ketbeɣ s ufus, neɣ? Awa, s ufus ulamek a Arezqi. Anef-as kan ar d-zziɣ tikkelt nniḍen. Ih, akka a Arezqi. Ih, ad iɛan Rebbi. Fi laman, a Smaɛil. Din wawal lumeɛna gar-aneɣ kan. Ɛedda ya Rebbi, d acu? Lukan ur ken-ḥemmleɣ ara, ur k-d-qqareɣ ara, axaṭer ufiɣ-n iḍelli Dda Meẓyan, baba-s Arezqi, wellah ar dinna, yekkes ad yeffer kan wul. Amek, amek, Dda Meẓyan? Dda Meẓyan s timmad-is? Dda Meẓyan s timmad-is, walaɣ-t, ur yi-d-iwala ara. Ikess lmelk-nneɣ, ah? Ruḥ tura ad terreḍ ar ɣur-s. Tura nekk nniɣ-ak-d kenwi ḍebber ay aqerru. Nekkni nserreḥ i ṭṭbib deg waman, ur nessefqad ara. Wagi ccɣel-nwen, nekk ur zmireɣ ad susmeɣ. Ṣaḥit, ṣaḥit, tura mi d-tenniḍ akkagi, aɣbel deg-i. Muqlet amek ara xedmen. Acu ad txedmeḍ yeɛni, a Rebbi, yiwen akka am Dda Meẓyan, wellah ma rriɣ akk ar ɣur-s akk. D win i s-iqqaren deg-s tasawt, deg-s tanhert, yesteɛmil timeddiyin, mi iruḥ baba-k ad d-iɛeddi syin. Anef-as kan, anef-as kan tura, anef. Lxir fell-awen. Arju kan ay Arezqi. Ak ḥwaǧeɣ. Anɛam a Maǧid, neɣ d lxir? A weddi ẓer ay Arezqi, baba-k akked baba ur ɛdilen ara. Ihi, asmi ad t-Rebbi yettuɣal ara deg-s deg lmelk-nneɣ. Ur cukkeɣ ara deg lamer-agi a Maǧid. Baba ssnen-t akk medden. U yerna mačči d tiferkiwin ideg inxuṣ. Tura ma d agla d kečč i t-iwalan, d ayen nniḍen. Ala, mačči nekk i t-iwalan. D yiwen i yi-d-yennan. Ihi, wagi i k-d-yennan, in-as ad iruḥ ad yelhu d ccɣel-is, mačči d medden ara yettɛassa, ad yernu lbaṭel fell-asen. Ata wi yi-d-yennan, ay Arezqi. Nekk i k-d-yennan? D kečč i yi-d-yennan, ih. Wah, a Dda Lɛerbi. Twalaḍ akka baba yeksa di lmelk n Maǧid? Ur walaɣ baba-k yeksa, ur yelli umi nniɣ ur ttamen ara Arezqi. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. A Maǧid, ur stufaɣ ara nekk i tigad-agi. Ɛyiɣ, ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ. Semmeḥ-iyi ay Arezqi. D yir argaz keččini a Lɛerbi. Bɣiḍ ad tceɛleḍ gar-aneɣ? Nniɣ-ak awal d lbaḍna, tkecfeḍ-iyi. Acu n lbaḍna? D acɛal i bɣiḍ ad tceɛleḍ gar-aneɣ? Zdat-i, wa, Ḥader akk ad tuɣaleḍ ad tezziḍ ar lǧerra-w, a yir argaz. Lxir a Naṣer. Lxir a Murad. Mani, kif kinabi? Yerbeḥ. Amek s briki? Ṣaḥit, akka Rebbi. Axir a Dda Meẓyan. Axir a Naṣer. Awi-d ɣef-k-id yiwet n ccemma. Yerbeḥ. I Urezqi a Dda Meẓyan? Iṣubb ɣer Tizi Wezzu neɣ mazal-it deg uxxam? Ur ẓriɣ ara a Naṣer, d acu akka ara d-ixdem i Tizi Wezzu? Acḥal aya yetqelleq. Yettnadi, yebɣa ad d-yaf lxedma. Abuh, a Naṣer, tamurt-agi win yeɣran d axeṣṣar, win yeqqimen d ssbeɛ. Ncallah ad d-yaf. Kif kif-aɣ akk, s yiwen uɛekkaz i nettewwet. I nekk a Dda Meẓyan, 4 iseggasen aya segmi d-fukkeɣ leqraya, ad twaliḍ d acu i d-iṣaḥ. Ad neṣber kan ar d-iferrej Rebbi. Awi-d apaki n ddexxan Marlboro. Yerbeḥ a Farid. Ax ddexxan-ik a Farid. Ax ad txellṣeḍ. Ur yi-d-ttarra ara ṣṣerf, jmeɛ-iten. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Farid. Ihi ad iɛin Rebbi a Naṣer. Ad isahel Rebbi a Dda Meẓyan. A Naṣer, anda akka iruḥ ɛni Farid? Ur ẓriɣ ara anda iruḥ. Ɛni d lɣaci i k-ittɛassan? Yella chef de personnel? Yella chef, Ṣaḥ. Muqel, muqel, muqel. Di 3 yid-sen deg uxxam yewwi-d xemsa texbizin. Iya di lqahwa tesneɣyuḍ. Ha-tt. D acu i k-yerḥan a Dda Lɛerbi? Yewwi-d 5 neɣ 10 texbizin. I umbeɛd? Yak mačči kečč ara t-iččen neɣ deg uɛrur-ik i ṭṭerḍiqen? Yak mu semmeḥ. Terniḍ taḍsa. Ad tt-issufeɣ kan Rebbi lxir, leɛmer d-ẓriɣ am ass-agi. لا، سلام. سلام حبيبي، ça va؟ كيف أحوالك؟ الحمد لله. صحتك بخير؟ أخامك ça va؟ Ça va، الحمد لله. الحمد لله. خاص الخير. الخير إن شاء الله. Yella directeur? أي، لا، نعم، تحوجها. Ouais. إيه، داير، pas de problème. Ala, slam-ak a mmi-s umeddakel-iw. I baba-k ur t-yuɣ wara? Ur t-yuɣ wara. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas si Fransa. Semmeḥ-iyi. Semmeḥ. Allô? Ana? Oui. Ur k-yuɣ wara? A tura steqsa mmi-k dagi, ata dagi ɣur-i. Ur hellek ara iman-ik a. Lxir-ik yezwar. Le premier-agi ad yebdu ncallah lxedma. Fi laman. A baba-k i d-yessawlen. Akid nekk d imeddukal. Ḥṣiɣ, yeḥka-yi-d fell-ak. Yal dossier tewwiḍ-t-id? Ata ɣur-i. Awi-t-id ihi. Tura ad k-t-in-fkeɣ. Axti, akk lekwaɣeḍ i ilaqen i udossier atna daxel. I tura, acu service i tebɣiḍ ad txedmeḍ? Service de crédit. Ihi, le premier-agi ruḥ ad tesbuddeḍ lxedma, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik. Rǧu ad dduɣ yid-k. Ferruǧ. Mi tura d-truḥeḍ? Tɛeṭṭleḍ-asen i yiceṭṭiḍen-nni. Anef-aɣ iceṭṭiḍen-nni, yella wayen iɣelben iceṭṭiḍen. Ali-d. Ini-d tura d acu i iɣelben iceṭṭiḍen-agi? Ad m-d-iniɣ. Muḥend n Ɛmer Waɛli ass-agi yeddez akk tameṭṭut-is. Ccah! Ur s-yeḍlim ara, kerheɣ-tt. Wali-kem ḥmed Ṛebbi. Ar ma d acu yellan nniḍen? Yella wacu yellan. Meẓyan yeččur-d aḍellaɛ ass-agi, wellah ibarek. Amqennin ara t-yawin, uqadum n ccer. Yella wayen yellan nniḍen? Ayen yellan nniɣ-am-t-id ass-agi. Ruḥ ad ssiwḍeɣ iceṭṭiḍen-nni, ɛeṭṭleɣ-asen. Ruḥ ad ten-tafeḍ di la douche. Ameɛna zizdig-iten akken ilaq. Yirbeḥ a Nna Ferruǧ. Allô? Allô, yemma? Anɛam a mmi. Atan dayen. Le premier ad bduɣ lxedma. Yessawel-as-d ula d baba. Ay lxir-ik a mmi. Anda akka tella tura? Oh, aql-i deg Tizi Uzzu. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad nruḥ. Ruḥ-d kan s leɛqel-ik a mmi. Ay lxir-iw, ay lxir-iw, ad yebdu lxedma yerna deg lbanka. Ay akka d lferḥ n wass-agi. Lferḥ n wass-agi ur d-yettuɣal ara irkul. Ay lxir-iw, ay lxir-iw. A Nna Ferruǧ, sliɣ-d i tilifun. Yak d lxir? D Farid i d-yessawlen tura. Ass amenzu di ccher-agi ad yebdu lxedma. Ay lxir-iw, anda? Di lbanka. Ruḥ ɣiwel sufeɣ awal di taddart. Ad teɣ tneggeɛ di mi ara slen. Yerbeḥ. Rǧu, ur ttruḥ ara. Ax, awi tiqendyar-agi ad telseḍ. Ad am-ibarek Ṛebbi. Ǧǧiɣ-am lehna. Ay lxir, ay lxir, ay lxir. Ifuk fell-as, ay lxir. Ay lxir. Tura yewweḍ-d chef de personnel-agi neɣ mazal? Awah, netta iɛeṭṭlen akka, ur d-yettas ara. Uɣal-d ass n ttlata. Iwacu ad d-uɣaleɣ ass n ttlata? Ad ẓreɣ le directeur. Iwacu tebɣiḍ ad teẓreḍ le directeur? Ɣef udossier-inu n lxedma, acḥal ayagi testehzam deg-s. D aya fi terẓiḍ aqerruy-iw deg ṣṣbeḥ. Lejwab iban. Lukan yella umkan n lxedma, ad k-in-nceyyeɛ. Aha, tura ad ẓreɣ le directeur. Ur t-teẓreḍ ara. Yak ass-agi journée de réception. Ihi, ad ẓreɣ yessi-k neɣ bla yessi. Ad rẓeɣ, ih. S ttawal-ik kan a gma. Anɛam, d acu i teḥwaǧeḍ? Aseggas-agi mi d-serseɣ adossier n lxedma dagi, testehzam deg-s, tɛellqem-iyi gar igenni d tmurt. Ass-agi ad tt-id-fruɣ. Tesɛiḍ lḥeqq a gma. Ddu-d yid-i ad k-awiɣ ɣer le directeur. Tanemmirt. Atan wagi ma ad iẓer directeur. Suivez-moi. Axir fell-awen. Axir? D acu? Usiɣ-d ad steqsiɣ ɣef udossier-inu n lxedma, testehzam deg-i. Ẓriɣ adossier-inek, lameɛna ur d-tmerkeḍ ara acḥal expérience tesɛiḍ. Ur sɛiɣ ara. Safi tura 3 snin segmi d-kfiɣ leqraya. Yal mi ara nadiɣ lxedma, yiwen n leǧwab kan i d-qqaren: awi-d l'expérience. Ur ḥṣiɣ ara nekkini anda awen-d-awiɣ l'expérience ma yella werɛad xdimeɣ maḍi. Ruḥ tura, mi d-yeɛlem umkan n lxedma, ad k-nceggeɛ. Tanemmirt-inek. Terbeḥ. Ay a mmi! D nekkini. D acu, d lxir? Nniɣ-as ma mazal ur d-tugimeḍ ara yili neddukel akken. Neddukel akken? Si melmi netteddu akken ar tala? Aha kan ini-d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Ma tebɣiḍ ad m-d-iniɣ lḥu ad nruḥ ad d-nagem. Ur stufaɣ ara, ccɣel yettraǧu deg-i. Ini-d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ i m-nniɣ. Nniɣ-am, mmi-s Ferruǧa yufa-d lxedma. Ay lferḥ-is, ifreǧ-d Rebbi fell-as. Dɣa ulac i yecban ayen. I mmi-m yufa-d neɣ mazal? Werɛad i d-yufi mmi lxedma, mazal. Dayen ur tesɛim ara zzher. Testufaḍ. Testufaḍ ass kamel si texxamt ar tayeḍ, teččureḍ d ṭṭnun. Wellah ma ɛawdeɣ-kem. Ihi, amek i k-d-yenna? Yenna-yi-d mi d-yella umkan ad k-in-ssiwlen. Yella. Ncallah ad tkecmeḍ ar dagi. Isem-ik ma ulac aɣilif? Isem-iw Arezqi. Nekk d Tanina. Tamussni n lxir. Wagi d numéro-inu. Siwel-iyi-d ma yella kra teḥwaǧeḍ. Tanemmirt. Waqila iɣaḍ-ik lḥal. Iɣaḍ-iyi, ih. Leḥbab-ik tessawaḍ-ten arma d amkan. A widak, sɛan lfayda. Ad d-yas wass-ik a ṭṭameɛ. Ruḥet ad txedmem ccɣel, mačči dagi tettɛassam lɣaci. Ad ixeddem i yettcakal. Ad iṛebbi Meẓyan, yettɛedda di terka-ines. Mselxir. Lɛafiya, slam. Acu akka kem-yuɣen? Ur d-yuɣ wara. Ur kem-yuɣ wara. Aql-akem-id tettruḍ, kem-yuɣ wara. Ad k-qqareɣ ur d-yuɣ wara, ad tesweḍ lqahwa? Ala, ur tesseɣ ara. Ini-yi-d kan tura d acu i kem-yuɣen. Ur tufiḍ d acu i d-yuɣen. D Ṣaliḥa. Mugreɣ-tt-id tura deg ubrid, ɛad dagi n-teffeɣ. Dagi n-teffeɣ. Ihi ad beddleɣ, ad ruḥeɣ ad msefhameɣ yid-s. A mmi di leɛnaya-k ma ur ɣ-teǧǧiḍ, neɛya di truẓi uqerru. Aha, sfehmeɣ. Atan d tamcumt yecban tinna. Atan daɣen ur yeswaḥ Rebbi, yekker-iyi daɣen ar temcumt-agi. Ma aql-i ɛeddaɣ, ttqelliq ara iman-im. Amek akka ur ttqelliqeɣ ara iman-iw? I udem Rebbi a mmi efk-iyi lehna, maca xir. Ad ruḥeɣ ad msefhameɣ yid-s, ama d nettat ama d Ferruǧa. Amek akka i truḥ temsefhameḍ yid-s? I wudem Rebbi qilaɣ neɛya di lhemm n temcumt-nni. Ad ɣ-tefk lehna, dayen, neɛya. Yagi d ccɣel-is, nettat testufa i wannect-agi, kečč truḥeḍ ad testɛandeḍ. Qqim ad teqqimeḍ, xzu cciṭan. Testufa ula d nekk ad s-d-stufuɣ. Xzu cciṭan, am i k-d-nniɣ. Hatan ur yeswaḥ Sidi Rebbi daɣen, hatan. Ad ttruɣ ɣef yiwet yerna-yi-d tayeḍ. دقيقة. Allô. Allô, Soraya. Bonjour. Ça va? Anda telliḍ? Aql-i deg ṣalun n Kahina. D acu, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ffɣeɣ. Ih, ẓriɣ, akken ad ffɣeɣ dinna. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad nruḥ. U yerna ass-agi sɛiɣ la surprise a m-id-iniɣ. D acu-tt? Aha kan ini-yi-d. Ah, tura. S'il te plaît. Ad n-awḍeɣ ad m-id-iniɣ. D'accord. À tout à l'heure. Bye bye. Akka cwiya. Salut. Ɣiwel kan leɛnaya-m sellek-iyi awal-a. Wa Dda Lɛerbi! Wa Dda Lɛerbi! Anɛam, anwa akka? D Arezqi. Mselxir. Mselxir. Yella Dda Lɛerbi? Ulac wi yellan. Baba iruḥ ɣer lexla, ma d yemma truḥ ɣer Nna Ferruǧa. Ṣaḥit, ad iɛan Rebbi. Ṣaḥit. Azul a Kenza. Azul a Ɛebdennur. Yak tura kan nfaraq. Teẓriḍ, wellah ar d kemm i ttṛaǧuɣ. Fell-am i qqimeɣ dagi. Acuɣer, anaɣ d lxir? D lxir. Wwiɣ-am-d wagi. D akadu. I nekk? Ṣaḥḥit. Acḥal yecbeḥ. I nekk ilaq ad kemmleɣ s axxam. Ṣaḥḥit a Ɛebdennur. Azul a Naṣer. Azul ay Arezqi. Ça va? Ça va, alḥemdulillah. Adɣa amek i k-d-nnan ɣef lxedma-k? A kif kif. Yiwen wawal i d-qqaren. Mi d-yella umkan, ad k-in-ssiwlen. Ay Arezqi. Anɛam a Naṣer. Ma yella wayen tebɣiḍ, aql-i da. Ula d idrimen, ma teḥwaǧeḍ, ur ttsetḥi ara. Tanemmirt-ik ay aḥbib, tanemmirt-ik. Aṭas i d ay-tɛawneḍ. Lxir-ik ur t-tettuɣ ara. Ula d keččini, ncallah ad d-qeblen lviza-inek. Ncallah ay Arezqi. Ad tettixreḍ i ṭṭabla-ina n ddexxan. Ula d kečč, ncallah ad d-tafeḍ amkan n lxedma. Ncallah a Naṣer. Ih, akka i tsemḥeḍ, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ ciṭuḥ. Ar ticki. Ula d nekk ad tfeḍreɣ ad d-uɣaleɣ. Ih, akka, tanemmirt. Ad iɛan Rebbi. Ihi? Keččini? Alhamdulillah. Medina la surprise? Ah oui, ttṛaǧuɣ. Anti dina? Aha, ɣiwel. S'il te plaît. Le premier ad bduɣ lxedma. Yerna di lbanka. Baya, tagi la surprise. Tagi d ayen i k-yeɛnan kan keččini weḥd-k. Nekkini, ttekkiɣ ara deg-s. Yerna teẓriḍ ur kem-tettuɣ ara. Ula d kemmi wwiɣ-am-d un petit cadeau. Ṣaḥḥit, awi-d kan ẓriɣ ad ẓreɣ. Voilà. Waw, acḥal temleḥ. Acu ḥemmleɣ. Je t'en prie. C'est rien du tout, ça. Ɛic-k-id. Ih, tufiḍ lxedma. Ouais. C'est bien. Iɛǧeb-ak lḥal? Ça va. Ih, très bien. Ih, ma k-tenniḍ ad tufiḍ lxedma. Ouais, ẓra. Tefreḥ ad tafeḍ. Tefreḥ mliḥ, mliḥ. Ala, nekkini ferḥeɣ-ak, ah. Ṣaḥḥit. Yerna diɣ tḥar bac ad kem-tẓer. Kul ass teqqar-iyi-d melmi ad tt-id-tawiḍ. Yah, ihi ad ruḥeɣ. Ncallah. En fait, ɛni iruḥ am ubrasli yimḍar l'anniversaire-inem? Ah non, iruḥ ara. Atan ar weltma. Lpirmi-nni-inem, ur yi-d-tenniḍ ara akk fell-as. Ar ɣur-k i yella. Ayen yellan sɣur-i, mačči akk d ɣur-k. Yak i nniɣ-am-d. Ad tebduḍ, nekk ad ɛeddiɣ ad xellṣeɣ. Ṣaḥḥit. Ihi tebda ussan-agi. Yerna ass-agi aql-ikem-id ḥeṭṭeɣ. Ala, normal. Yerna ḥesseɣ belli ad k-ẓreɣ ass-agi. Ṣaḥḥit. Amek ihi, ttɣawaleɣ akka ad nɛeddi. Ma tebɣiḍ.